Халабе гьанже нилъеда абунани, нужее рес бугин аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьес нахъе тараб щиб букӀананигиха, гьесул тӀаретӀулеб ратӀлил цинги щиб букӀаниги, гьес хӀалтӀизабураб гъудгӀучӀалъул тӀагӀел букӀананиги, щиб букӀананиги аварагасда хурхараб, гьес ирсалъе тараб щиб букӀананиги цо жо нужее щвезе, нужее гьеб жо босизе, цинги дуе рес бугин абун, цо пуланаб бакӀалде мун ине кколин, гьеб бакӀалъ гьеб босизе кколин абунани, кигӀанха чи вохиларев, кигӀан чияс кӀвар кьелареб гьеб жо жиндие щвеялде. Нилъеда бихьана цо дагьаб цебегӀан заманаялъ, цинги Махачкалалде гъол аварагасул реликвияби рачӀараб заманаялъ, гьеб бакӀалда кигӀан гӀемерал чагӀи рачӀара гьениб Дагъистаналдасаго, цоги-цоги къватӀиса бакӀалдасанги, кигӀан гӀемерал чагӀи, цинги кинаб очередь гьениб букӀараб гьеб бакӀалда ине, гьеб цохӀо гьеб аварагас нахъе тараб гьеб жо бихьизе, гьесул асарал рихьизеялъе гӀоло кигӀан чияс, цинги кигӀан рикӀкӀадасанги чи вачӀине вукӀаравха. Гьанже нилъее рес кьун буго 14-ги хадуги гӀасруялъ цеве вукӀарав, цеве накъулъарав нилъер аварагасул, жиндие гӀоло халкъу гӀалам бижарав аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул ирс босулел чагӀилъун рукӀине нилъее Аллагьас рес кьун буго. Кинин абунани, аварагас абулеб хӀадисалда, хӀакълъунгойила гӀалимзаби гьел ругила варасатул анбия, аварагзабазул варисзаби ругила гӀалимзаби. Иннал анбияа лам юваррису динаран ва ла диргьаман, хӀакълъунго аварагзабаз динарги диргьамги ирсалъе толарила. Ва аврасул гӀилма, гьез ирсалъе нахъ ругел чагӀазе, жидер умматалъул гӀадамазе ирслъун тун бугила гӀилму. Фаман ахаза бигьи, ахаза бихӀаззин вафирин. Щив чи вугонаниги гьеб гӀилму жиндица тӀалаб гьабун, гьеб гӀилму жиндие щун, гьев чияс камилаб жиндирго бутӀа гьев чияс босанила. Халабеха, диналъул вацал, гьелдаса кӀудияб, цинги аварагасул ирс щварал гӀадамаллъун рукӀиналдаса кӀудияб рохелги, кӀудияб тӀокӀлъиги, цинги гьелдаса кӀудияб баракатги нилъее бугищха? Гьединаллъун рукӀине нилъее рес кьун бугоха гьеб гӀилму тӀалаб гьабизе. Гьеб гӀилму тӀалаб гьабизе нилъер заманаялъ гӀемерал, цинги бигьалъабиги, гӀемерал ресалгиги кьун буго Аллагьас нилъее. Щибниги, цинги росу тун, цинги ватӀан тун рикӀкӀадеги ине кколеб гьечӀо. Жив-жив чиясул рокъобе жаницин бачӀунеб буго гьеб гӀелмуха. Рокъобе жаниб бачӀунеб буго «Ассалам» газета нилъер. «Ассалам» газета. Гьеб газетаги ккола Дагъистаналъулго гӀалимзаби данделъун, гӀадамазе жиб-жиб заман-заманаялъ, жиб-жиб гӀужалъ, гӀадамазе къваригӀараб бищунго хӀажатаб бихьун, тӀаса бищун дандеги гьабун, цинги къватӀибе кьолеб газета. Нилъее къваригӀунеб информацияги жанилъун, нилъее къваригӀунеб гӀилмуги жанилъун. Гьеб гӀелму нилъехъе рокъой кӀалтӀе бачӀунеб буго. Гьебги, гьеб газета хъван, гьелда гьеб цӀалун, гьелда гӀамал гьабун, нилъерго как-кӀал камил гьабун, цӀалулеб алхӀам, аттахӀияту какилъ цӀалулеб гьеб камил гьабун, цинги нилъеца бищунго, нилъ хӀажатаб бищунго дагьабгӀаги къадар гьеб гӀелмуялъул нилъеца цӀаличӀони, гьеб тӀалаб гьабичӀонани, нилъее тӀад кӀудияб жавабчилъи буго гьелъухъ.